Aijja ziyán niki discuss goijjum, yián fura Rohingyaye fúnai foilla buli endilla gorí discuss goijjum. Hás gorí smart card or babote. Smart card Rohingya koumore de asé foila cúrur mazé Bormattú Bangladec aiccé, ekkán ki diyé biometric ID, íbar mazé ki goijjé, fingerprint loiyóre, biometric buli hoiyóre, mani íbar biography, íbar de asé addada faddada, íbar fara, íbar hon zagat, hotúnor mazé Bangladecot aiccé, ín beggún loiyóre, uggwá biometric ID hoiyóre banaiyé Bangladec government e ba Bangladecor senabahini, fulicor, de asé military torfóttu goijjé. Foittó zonor gola gola dhulai diyé, rasta bira dóri dóriyóre biometric íba loiyóre manúic computer or mazé íba setting ói giyé goi, íba loiyóre manúic passport gorí no faribó, íba bidecot zai no faribó, endilla computer or mazé íba de asé ki ói giyé goi, setting óiye. Endilla uggwá Bangladecor de asé nizosso program loiyóre uggwá de asé endilla goijjé. Tar baade second or mazé zaiyóre íba to goilló. Second or mazé zaiyóre WFP r torfóttu World Food Program zibá asé, WFP r torfóttu de asé uggwá World Food Program ottu ration relief háiddo ókkol dibolla buli kerosene tel baade de asé dargwá, fuana mas, moris, ín ókkol dibolla buli ekkán de asé food card buli hoiyóre diyé. Ekkán SIM card iriya, food card. Food card yián de asé, yián ódede fingerprint loiyóre ódede computer or mazé setting goijjé. Setting goijjé de ére bútore, to kessú bái ende hoódde ki, bout maincór loi mocuwara goijjí, kessú bái ende hoóito saádde ki, ódde maincór ezonottú diyan tinnán dóre de asé ID card óiye, etolla buli ínore homaibolla buli smart card diyóre gora forer. Bec hom, ration bec lor, hom lor, ín de asé WFP e zibá, ziyán niki de asé food card hísabe diyé, yián loiyóre de asé check goré de, yián loiyóre sign goré de. Ziyán niki smart card de asé biometric, yián loi hono sign no goré. Ration relief de din World Food Program or under e, government or under e no, onora buzí loiyó. Ei etolla buli yóre de asé ziyán niki food card yián WFP e bec hom zodi óiye de óile, uggwá maincé sairgán fañssán food card banaiye de óile, WFP ttu ínore cancel gora foribó de. WFP ttu cancel gora foribó de. Hono íba Bangladecor government e cancel goribó de no, íba WFP e homa bec hom goille, hon zagat double óiye, hon zagat hom óiye, uggwá maincé Kutufalong zaiyóre ekkán banaiye, Musoni ekkán banaiye, Baluhali ekkán banaiye, endilla tinnán banaiye de, endilla yó asé, hínore bec hom gora foille WFP e goribó de. Relief ókkol, ration ókkol, maincé double lor, bec hom or, etolla í homa foredde óile tara goribó de. Ebar aiyí smart card. Smart card ziyán niki hoór, smart card ehón foijjonto ho házar maincé loiyé, 13,000 maincé. 13,000 maincé smart card loiyé, to 13,000 or mazé already 3,000 manúic Bangladece, 13,000 maincé smart card loiyé de untú 3,000 maincé, 3,000 maincór list ore Bangladece confirm gorí felaiyé Bormat dibolla. Toi añí ageyó hoiyí, barbar gorí hoiyí, báiyaindóre buzáiyi, smart card hoódde yián Bangladec, Borma zibá niki last baror Bangladecor de asé high level delegation Bormat visit goijjé, Borma Doctor U Min loiyóre tara boithók goijjé, state councillor loi boithók goijjé, state councillor or office or zibá zimmadar asé, Sitensor loiyóre boithók goijjé, tar mazé Bangladecor Mohammad Ali loiyóre tara loi uggwá agreement óiye de smart card or babote. Smart card hoódde eçe de asé, beci de asé tarar ziyán niki tara article ókkol leikké, eçe bec leikké. Eçe de asé zibá niki 27 article asé, íbar mazé Bormar zibá niki verification process buli hoó, zibáre NVC íbar loiyóre de ki goré, sign goré smart card loiyóre. Ar Borma Bangladec tara miliyóre uggwá, Borma adda Bangladec miliyóre tara uggwá software banaiyé, software íbar zoriya Bangladecor mazé smart card dibo, baade Bormaye automatically tarar biography, tarar de asé biometric ziyán, tarar nizor de asé elaka hon zagar, íba ki Busidongor, íba Mondur, hon farar, ínore tara eçe sai faribó. Software íbar zoriya. Bangladec, Borma, dini dece miliyóre uggwá software banaiyé. Bangladecor mazé smart card dibo uggwá maincóre, fúañti fúañti Bormaye saibó íbare. Tuáñra noóile computer daico, tuáñra fingerprint dibo só, ki aiyé, ki no aiyé tuáñra só. Tara de asé smart card der, eçe bútore maincór loi añára de asé ki goijjí, talukat goríyore saiyí de, smart card or bútore ettór mazé fingerprint dibo, maincé de asé oñlor sap dibo, héttor mazé de asé aibó, eçe leká ókkol. Héttor mazé. Te eçe baáre leká ziín aibó, iín loiyóre honó sign no gorér. Ziín aibó aiyé goi, iín loiyóre, oçé zibá niki or, íba loiyóre de asé sign no gorér. Yalla, eçé zibá niki smart card aiyér, yiánor mazé lekédde ki buli hoilé, ekkán smart card añí yiánor mazé tuillí. Nam ki nam diyé, Rocida. Íbar lombor ki diyé? Uottú duwá lombor asé. Uggúa óilde P buli hoiyóre diyé, íba de asé 57, ar uggúa de asé MOH nombor buli hoiyóre diyé, íba de asé 12, íba, iín óilde diníwa gontir nombor. Uggúa óilde biometricor, uggúa óilde kiyór, tarar de asé food cardor ze uggúa gonti goijjé, counting goijjé, iínor lombor eçé diníwa tuli diyé. Zibá niki progress nombor buli hoiyóre diyé, uottú P loiyóre íba progress nombor, ar uggúa óilde MOH nombor buli hoiyóre. Toi e duwá nombor e card iyanor mazé tuillé. Íbar nam Rocida diyé, toi íbar de asé date of birth diyé, íba 1 January 1987or mazé, íba female maiyafua, original country Myanmar, en hoiyóre diyé, issue date hoóñtte goijjé, 21 January mazé goijjé, toi 21 June mazé goijjé. Toi ehón endilla system loiyóre tará goijjé. Toi eçé ekkán hotá óilde ki buli hoilé, zibá niki forcibly displaced Myanmar nationals, persons of concern to UNHCR en hoiyé de. Concern to UNHCR. Rohingya koum hoóde íbaré zettór mazé concern to UNHCR en hoiyé. Rohingya koum ziín niki Bangladecót aiccé, ítararé ki hoiyé, bola zuri Bormattú neelai di félai de, hudún manúic en hoiyóre hoiyé de. Íbaré no morjada de asé, refugee hísafe diyé, ar Rohingya hísafe diyé. Rohingya hísafe morjada no de, refugee hísafe morjada yián no de. Refugee hoóde íbattú uggúa, zodi tuñí, ekkán de asé, duniyar kanunot asé de, uggúa manúic dec ekkánottú neeliyóre arekkánot foóñiccé goi, second country giyé goi, first country ttú, íba de asé refugee ói zagói. Zodi decór bútore óiye de óile, íba displace IDP bone de. Ar zodi decóttu neeli baáre giyé goi de óile, híbare displace ówa no za, íbare refugee hísafe recognize gora fore. To Bangladecór governmente tará de asé duniyaittú foicá hori háibolla, tará de asé UN or under e zodi de félai de óile, Bangladecór governmentor átot foicá no óibo de tolla, tará de asé UNHCR ore manúic ín gosái no der, UN ore manúic ín gosái no der. To UN or agency ókkole ham gorer, tará de asé mon zokka ham óiye endilla, hono systemor uore ham no ór. Tarár de asé furafuri zimmadari UN e gorí no farer. Tará de asé, taráttu ehón powerless óibo goríye. Zodi UNHCR or under e óiye de óile, íba refugee bonibo, refugee hísafe right zendilla, endilla fai za foribo. Uggúa manúic de asé refugee boinne de óile, híbare, íba e zagattú aiccé, zaga yíanot zetún foijjonto nirapod no, etún foijjonto manúic íbare forcibly repatriation hoóde wapes de feçái no fare. Refugee kanunot asé de, displace kanun zibá íbar loi, íbar system no zani. Etolla buli onoráre hoói didde, uggúa añáráre refugee hísafe yó recognize no gore. Ar de asé, ek nombor mazé refugee hísafe recognize no gore, ar second mazé añáráre de asé Rohingya hísafe morjada no der. Ei diyan jinis, diniyan de asé añáráttu, de asé diniyan mazé añáráttu problem. Añárar de asé ideology loi, tarár ideology loiyóre mil no hár. Rohingya koume Bormattú aiccé de, añáráre zulum goijjé, añára insafolla, añára right faibolla, refugee right faibolla, yíanolla aiccé de. Sói insaf faibolla yíanolla aiccé de. Te e zagat aijja añára diniyan de asé añára ekkán óilde refugee right, yíano no fair, zibá niki UN or kanun motafek de asé Vienna Convention zibá niki hoó, UN Convention or mazé asé de, de asé Universal Declaration, ibár mazé asé de ki refugee ókkolor right or babote ere leikké de. Ehón refugee hísafe ze tuáñra accept gorí no lo, añára refugee right yían no faiyum. Displace hísafe añáráre forcibly de asé displace goijjé, añára de asé, mane bola zuri neelai di félai, yían hoódde etolla refugee right añára no fair. Etolla añáráttu ehón card yíanor mazé noóile refugee hísafe añáráre recognize gora foribo, ar noóile second ot zaiyóre añáráre Rohingya hísafe card or mazé leká foribo. Yar age card diyé de yíanor mazé añáráre Rohingya lekí faijjé, ehón kiyá lekí no faitto? Í Bormar governmentor policy asé ere, Bormar governmentor de asé master plan asé. Kiyólla añárar de asé kissú leader ókkole de asé endilla ham gore, tará de asé manúic inore bola zuri decót gola di félaibolla endilla uggúa process solar de asé, OIC r mazé endilla already hoi diye de asé, añárar kissú de asé, iyan leader ókkole, te tarár zoriya de asé, añárar de asé, 40 lak koum de asé, beggún duk faibo de endilla uggúa rasta ye dahá zar, tolla buli, yiánore añí hoóidde ki buli hoilé, ehón añáráttu de asé, aijjó time no óiye, añáráttu noóile ek nombor mazé Rohingya loi fara foribo, noóile dui nombor mazé añáráttu refugee hísafe recognize gorí fara foribo. Etolla ehón hás gorí zetukkún añárar maa boin baf bái asó, onora peacefully cántir sáte Bangladecor government loi dialogue goró. Añárar mazi ókkol cántir sáte hoó, añárare, añára duk faiyí, decor mazé bicí zulum faiyí, zulum faite faite ar nái, añárare ar zulum no goró onora, añárare noóile Rohingya lekó, noóile añárare refugee hísafe recognize goró. Te ehón refugee hísafe añáráre recognize no goille UNHCR keéngori añáráre involve óibo? UNHCR keéngori añárar loi baza óibo? Tuáñra zodi añáráre refugee morjada no dó de óile, toi UNHCR keéngori añáráre involve óibo? Añára refugee right keéngori faiyum? Toi hoito fare de asé añáráre by chance tuáñra by forcibly repatriation goriba, en niki Indiattú goijjé. Indiaye de asé manúic bola zure repatriation gori diye. Toi endilla uggwá system. E zagar maze maincór aman nai, genocide or zaga yíanor maze de asé añára refugee right sára, hók sára keéngori zaiyum? Añárattú de asé endilla gori by peacefully de asé tarare cántir sáte buzáiyore añárattú de asé yián de asé hoón beci zorurot óibo. En hoito mone hoór, hás gori añárar baf báiyain, aññí de asé añárar báiyain loiyore, añárar activist ókkol loi mocwara goijjí, beci beci báiyain loi mocwara goijjí, tará foijjonto hoódde ki buli hoile, añárar báiyain de oppose gori tiyariye, tará yián aijjó foijjonto no lor, yiánor maze de asé kessú añárattú de asé no lon dán ehónor maze behétor óibo, tará en hoór, tará yó hoór, añárar activist ókkole hoór, bout bout activist ókkol loi mocwara goijjí, yiánor babute tará hotá yián hoito sar. Tará hoódde ki, no lon dán añáralla behétor óibo ehón, yalla añáráre refugee morjada no der, Rohingya no lekér. Toi ar biometric ibá de asé Bormar uggwá planor bútore asé. Toi endilla uggwá article or maze de asé NVC loiyore de asé ibá join goijjé endilla yó asé. Ei hísafe añárattú no lon dán behétor óibo en hoiyore tará hoór. Ei hísafe de asé onorar muntu aññí jinis yiánore tuli dóijji aijja. Toi onora de asé bála bura onora yó buzó. Hás gori aññí uán hoóidde onorare daháiyi system ókkol. Yiánor bútore onora moto bála de burare onora buzí saiba. Onorattú zodi yar bazi gom lagedde óile loiba, gom no lagedde óile yián onora no loi faro. Yián de asé hás gori báiyain beggúnor hañsé aññí aros gorir. Toi añára de asé ziyán niki báfiyore faiyí, yiánor maze no lon dán behétor óibo de yián añára dekí.